Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжьара» аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Амчратә системаҿы амчыбжь азы иҟалаз аиҭакрақәа рсиа ҭбаахеит, ахҭысқәеи дара рыҿиашьеи. Аполитологцәа иҟарҵоит рылкаақәа. Арҭ ахҭысқәа рыхҳәаа Беслан Ҳагба иҿцәажәараҿы. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра русура азнеишьа ҿыцқәа ралагалара иацырҵоит. Уажәазы уи аконтроль-кассатә машьынақәа ирызкуп. Инарҭбааны атема иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Даҽазнык Санкт-Петербург еиднакылеит 35 ҳәынҭқарра рҟынтәи 300-ҩык инарзынаԥшуа ажурналистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥгьы. Аҳҭнықалақь знылаз аиҭакрақәа рымҩа. Аҟәа ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа иазԥхьагәаиҭаз апланқәа рҟынтәи иахьазы зынагӡара алыршахаз аусмҩаԥгатәқәа Асмаҭ Гәниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ахыркәшарахь инеиз амчыбжь ҳтәыла амчратә система аиҭакрақәа ирымчыбжьхеит уҳәар ҟалоит. Амаҵурақәа рҟынтәи амхреи аҭареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ала ихацыркхеит. Ԥхынҷкәын 2 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика амчратә структурақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥҵарамзазы Аҟәа ақалақь аҿы аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа рыҭҵаара амҩаԥысшьа аҳасабырба даназыӡырҩы анаҩс, атәыла ахада иазгәеиҭеит. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы арҭ ацәгьоурақәа раарԥшраз аҿҳәарақәа азгәаҭан. Иҳамоу алҵшәақәа исыдырҵоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иԥхьатәаразы аӡбамҭа адкылареи апрокурор хада ихы иақәиҭтәразы Жәлар Реизарахь ашәҟәы анашьҭреи. Абас ала, ԥхынҷкәын мза 2 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба имаҵураҟынтә ихы иақәиҭтәразы. Аамҭала аминистр инапынҵақәа рынагӡара идҵан Леуан Кәарацхелиа, аха уи аамҭалатәхеит. Убри аҽныҵәҟьа Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ԥхынҷкәын 2 рзы имаҵураҟынтә ихы дақәиҭтәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Казбек Кишмахов. Ахәылбыҽха Аԥсны апрокурор хада Зураб Ачбеи уи ихаҭыԥуаҩ Ешсоу Какалиеи рызҵаара ахәаԥшразы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәим аилатәара мҩаԥыргеит. Присутствовало депутатов 29, всего бюллетеней 33, выданных бюллетеней 29, проголосовало 29, недействительных бюллетеней один. За освобождение от должности Ачба Зураба Шотовича 19 человек, против девять. По итогам тайного голосования Ачба Зураб Шотович освобожден от должности генерального прокурора Республики Абхазия. За освобождение от должности заместителя генерального прокурора 27 человек, против два. По итогам тайного голосования Какалия Ешсоу Иванович освобожден от должности заместителя генерального прокурора Республики Абхазия. Арҭ ахҭысқәа анымҩаԥысыз аҽны Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит аҳҭнықалақь аҿы аҭыԥ змаз аиҿахысрақәа раан иҭахаз рыуацәеи рҭынхацәеи, азинхьчаратә усбарҭақәа рганахьала агәынамӡара аазырԥшуаз ауааԥсыреи. Хыхь зыӡбахә ҳәаз аӡбамҭақәа рышьҭахь ажәлар еимпит. Ахәлара ашьҭахь, ашара ишаамҭоу еиԥш, зхы иақәиҭыртәыз анапхгаҩцәа рҭыԥан аус знапы ианырҵаз рыхьӡқәа иаарласны иҳәан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Рауль Смыр. Ареспубликатә прокурор хадас иҟаҵаразы Рауль Ҳаџьымба апарламент адепутатцәа ирыдигалеит Адгәыр Агрба ихьӡ. Амчыбжь аҩныҵҟа атәылаҿы аҭыԥ змаз аиҭакрақәеи иааидкыланы аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьеи дрылацәажәоит ҳдырраҭара аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба. Ихҳаркәшо амчыбжь аҩныҵҟа ҳтәылаҿы иҟан еиуеиԥшым аиҭакрақәа, убарҭ хықәкыла шәырзааҭгылар сҭахуп, Беслан, шәара. Атәыла амчратә системаҿы иҟалаз абарҭ аиҭакрақәа изылҵшәахаз арбану? Шәара шәгәанала аналитика ҟашәҵозар, насгьы ус еиԥш иҟоу аиҭакрақәа рылҵшәа абанӡа бзиахо, шәгәы шԥаанаго шәара хаҭала? Иҟалаз жәымбои, абри аполитикатә хҭысқәа иҟалаз аҵыхәтәан аиҭакрақәа ҳәа ишәҳәо изыхҟьаз еилкаауп, ари аҵыхәтәан ацәгьоура аҭыԥ змаз ауп. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху убри ауп, ари уаанӡагьы ирацәаӡаны аҭыԥқәа аман. Иаша уҳәар еиӷьуп, абри Аԥсны ахьԥшымра аҭыԥ иқәлеижьҭеи, аибашьра иалҵижьҭеи ацәгьоурақәа рацәаӡаны аҭыԥ аман Аԥсны аҭоурых аҿы. Уи агәалахь игәоуҭар, иара еизҳау, еизҳау, еизҳау иалоит. Абас аҵыхәтәан абас ақәҿиҭра ззыҟалаз убри ауп. абри ацәгьоура асистема ӷәӷәахеит Аԥсны аҳәынҭқарраҿы, ауаажәларраҿы. Убри азыноуп, баша ишырҳәо еиԥш, дысгәалашәоит, абри ахҭыс аныҟала, дыҟан аурыс режиссиор Станислав Говорухин. 1993 шықәсазы иҩит абас еиԥш ашәҟәы, «Великая криминальная революция» ҳәа. Ииҩыз зыхҟьаз убриоуп, реиҳараӡакгьы ахҭыс змаз 80 шықәсқәа Урыстәылатәи Афедерациа. Ирацәаӡаны абри ацәгьоурақәа ҭыԥ змаз, еиҿкааны ацәгьоура ацәырҵрақәа аԥсҭазаараҿы изыхҟьаз ҳәа ииҳәаз, убри акызаҵәык иалкааны иазгәеиҭаз аурыс милаҭ рморалтә шьҭыхра иамаз аккаҳароуп. Убри аганахьала сара аӡәгьы дсыргәаар сҭахӡам, аха аҵыхәтәан убри аганахьала иҳаццакуаз даараӡа ирацәаӡоуп, иашахәозар. Еиҳараӡакгьы иахьа абас ацәгьарақәа аҭыԥ аманы изыҟалеи аԥсҭазаараҿы, ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы. Шәазхәыц, аҿар иахьа убри аганахьала аҿырԥшыгара, џьоукы-џьоукы абарҭ убрахь иалахәқәоу дырзын иҿырԥшыганы изыҟалеи? Убас изыҟалеи? Еиҳараӡакгьы изыҟалаз убриоуп, абри аԥаса ирымақәаз абри аԥсуа милаҭ аламыс, абри апату, аԥсуара ҳәа иҟаз хәыҷы-хәыҷык ирцәыӡуа иалагеит. Хәыҷык акәӡам, иара имаҷӡамкәа иаҳцәыӡуа иалагеит. Насгьы убри иҳәатәуп, даҽакгьы абри ахәшьара змоу аориентациақәа рцәыӡуа иалагеит аҿар. Еиҳараӡакгьы уажә шәазхәыц, 20, 25 шықәса зхыҵуа аҿар ирылоу, убарҭ рызегьы раԥхьа иргыланы ирҳәо арбану, хкыс ирымоу арбану, раԥхьа гәҭакыс ирымоу арбану, иаарласны амал рҳара. Уи аганахьала ихәҭыԥ иԥхьаӡаӡом, еиҳараӡак ԥыҭҩык ирцәыӡны амал рҳара, аганахьала адырра, аҵараҵара, иаарласны шықәсык, шықәсык иаҳар иҭахуп. Убри аганахьала зхы ақәызкыз цәырҵыр ҟалоит убас еиԥш џьоукы абри азин иақәымшәо ацәгьара ихырхара. Абарҭ рызегьы ирцәахаӡо иалагеит. Уи акә-џьышәшьома, иара џьара-џьара иуҳәар ҟалоит, Аԥсны иаанахәо иалагеит ацәгьоура аиҿкаара ҳәа абас изырҳәо еиԥш. Убри аганахьала ацәырҵрақәа иҟалаз абарҭ рызегьы иӷәӷәаӡаны ақәҿырҭуа иалагеит. Убри са сгәанахьала абарҭ рызегьы аиааиразын министрк дамхны, иара Аԥсны абарҭ аиҭакрақәа иҟарҵақәо ирацәаӡаны убри ала аиааира агоит ҳәа сагәра згаӡом. Избан акәзар, ари зегьы абарҭ иҟалаз ахҭысқәа рызегьы аԥсуа милаҭ ирыдыркылаӡом ҳәа абас ақәҿырҭра иаҭахуп. Убри зегьы аинститутқәа аус руароуп. Изакәызаалак, ауаажәларратә институтқәа роума, иара аҳәынҭқарратә институтқәа роума, абарҭ рызегьы иӷәӷәаӡаны ақәҿырҭроуп. Избан акәзар, ари министрк рыла абасҟак иӷәӷәаны ирылаҽны ианыҟалогьы ацәгьоура аиааира даараӡа ицәгьоуп. Убри аҟынтә, са сгәанала, арҭ рызегьы ақәԥараҿы асистематә форма аанахәароуп рызегьы. Акадрқәа рыԥсахра, аҭыԥқәа реиҭакра уҳәа убас иҵегьы, ари зегь раасҭа абри апроблема зыӡбо акы акәны иҟоуп ҳәа шәыԥхьаӡаӡом шәара? Зегьы ирҳәоит, абри азеиԥшьаратә система есқьынагьы ирӷәӷәалатәуп ҳәа. Уи министрцәа рыԥсахит, шаҟа ирыԥсаххьада, апрокурор дрыԥсахит, шантәи ирыԥсаххьада, аха абри аӡәгьы дымгәааит, абри Аԥсны аҳәынҭқарра аҵыхәтәан 10 шықәсқәа рыла абри ацәгьоура аполитика аганахьала аӡәы иааира игеит ҳәа узҳәаӡом. Игәашәҭаху, изҳауа, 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 изҳауа иаауеит. Абас изыҟоу, избан акәзар, аԥсҭазаараҿ убас Аԥсны иаиуа иалеит агәхьаамгара. Ишықәу шәасҳәап, абас еиԥш иҟоуп аилкаара харԥашьа змам ахырхәара аҭара ҳәа. Уи акәӡам аус злоу, уи арҭ ашьаустә аусураҿы иҟоу аусоуп иалацәажәо, абри ауаажәларраҿы убри ишрыдрымкылогьы абас ирӷәӷәаӡаны, агәхьаа рымкышәа ианырбалак, нас ицәырҵуеит абас иҽихәымго алементқәа. Уи зегьы ҳалыршаны иҟалеит, изаҳӡарызеи? Шәазхәыц, иахьа ишәасҳәахуеит, ахәшьара азмоу абри ориентациа ҳәа ирымоу аҿар иарбан раԥхьа иргыланы, иаарласны, иӷәӷәаӡаны, иаалырҟьаны амал рҳара. Изаҳӡарызеи, аԥсуа милаҭ иахьа иаанахәаз аҟазшьа иахьӡуп акрырҳара ахарактер, абри аҟазшьа змоу ҳәа, акультура ҳәа. Убри аԥыжәара анагалак, абас иҟоу ахәымгарақәа ирацәаӡаны ицәырҵуа иалагоит. Аамҭа иаҳзаанагаз акы акәны иҟоума абри? Уи аамҭа иалагеит, ишәасҳәахуеит, ишәгәалашәо, абри аибашьра анынҵәа, убасҟан ахәымгарақәа иҟаз аҭыԥ змаз рызегьы изхарратәыз, мзызс иаҵоу ҳәа ирыхьӡоз уи акәын, абри иҳамаз аблокада амацәаз ҳҭакны ҳаҟоуп ҳәа. Уи убри мзызс, убри ҿыцгас иҳаман, акыр шықәса убас иҟан. Аҵыхәтәан иҟалеит убас, Урыстәыла Афедерациа ирыбзоураны Аԥсны азхарҵеит. Изаҳӡарыз иаалырҟьаны Аԥсны иаларыжьит амал рацәаны. Убри ашараҿгьы ирацәаӡаны зҽалазырхәуа ибзианы изҭаххаз рацәаӡаны иҟалеит, аха убас зинла акәӡам, ишахәҭоу акәӡам, усура акәӡам, махәҿыла акәӡам, еиҳараӡакгьы ԥыҭҩык ирҭаххеит, ишԥасҳәара, азин инавҵны, азакәан инавҵаны, ишахәҭамла амал рҳара. Уи акә-џьышәшьома, иара аҿар еиҳараӡакгьы рыӡбахә зҳәатәу арбану? Шәахәаԥш ҳамҩақәа зеиԥшроу ишныҟәо. Шәахәаԥш, иара џьара иԥылар акахамоу, изакәызаалак хымҩаԥгашьас иамоу. Убри амоума иара есқьынагь иаҳҳәо амилаҭ хдырра, аԥсуа милаҭ хдырра? Даҽа зҵааракгьы гәашәҭа, иара абарҭ ацәгьарақәа ҟазҵо милаҭла игәашәҭахьоу? 89% ҟазҵо аԥсуа жәлар ирылҵызароуп. Игәашәҭахьоу? Азиндырҩцәа лассы-лассы ирҳәалоит, азакәан еиҳа ирџьбаратәуп, абри азакәантә шьаҭа аҭатәуп, даҽакала азнеишьа ҟаларц азы, иаҳҳәап, ахараԥсақәа роума, даҽа знеишьақәак роума, азакәан арџьбара абри аҭагылазаашьа аԥсахыр ҟалоит ҳәа. Шәара шәышԥахәаԥшуа? Ас ирацәаны аҭыԥ змоу ацәгьоуратә аҭыԥқәа рацәаны ихыму аҳәынҭқаррақәа рҿы еиҳараӡак аҭыԥ ахьанахо аиҭакратә форма змоу аҳәынҭқаррақәа рҿоуп. Убас еиԥш ихыҟалаз аиааира згахьоу аҳәынҭқаррақәа даараӡа имаҷуп, аха убра аԥыжәара аҳәынҭқар ихагахьоу ыҟоуп ирацәаӡаны. Убас ишԥаҟарҵоз? Рызегь аҳәынҭқарратә институтқәа аус змаз, рызегь аус дыруан. Аҿар рааӡара, ашкол аҿы рааӡара, аинститут аҿы рааӡара, адырра рыҭара еиҳараӡакгьы аҿар ираҳәатәуп, абри амал рҳарадагьы уи бзиоуп, зегь бзианы ҳанхозар ҳҭахуп, даҽа ахәшьара змоу аԥсҭазаара ишамоу аформақәа. Убри аганахьала азин ацныҟәара аҭахуп. Абас еиԥш ыҟоуп аилкаара, ус рҳәоит, азинтә нигилизм ҳәа иҭоугозар, агәхьаамкра, абри аполитикатә культураҿы, аԥсуаа рҿы иахьырцәаӡаны аҭыԥ амоуп. Азин аҳәынҭқарра аргылараҿы иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Уи аӡә дамхны, министрк дамхны, мамзар иара иҭаххаргьы, абри аҳәынҭқарра ахада иҭаххаргьы, даараӡа ицәудухоит ас еиԥш аиҭакра аҟаҵара. Избан акәзар, рызегьы еицгыланы ақәҿырҭра убас еиԥш иҟалаз ахҭысқәа. Ас еиԥш ахҭыс аныҟалагьы амчраҿы иҟоу, аполитикатә амчраҿы иҟоу ақәҿырымҭыр ҟалаӡом. Уи азыноуп дара ақәҿырымҭыр ҟалаӡом, аха иҟалаз жәымбои, ара зегьы еилаԥаҭаны иҟалеит, еиҳараӡак ацәгьоурақәа рацәахеит, убри иазымхакәа аҭыԥ аиуны иҟалеит иара Аԥсны ауаажәларраҿы, аха даҽакгьы ҟалеит ара аполитикатә елита иҿоу дара рхала аиқәԥара. Шәахәаԥш, абарҭ рызегьы еилаԥаҭаны иҟалангьы аҳәынҭқарра зеиҿкаахаӡом. Убри ауп иҟалаз, аинститутқәа, аҳәынҭқаррақәа иԥсыҽны аус руа иалагеит. Ишахәҭоу еиԥш, шәазхәыц, егьырҭгьы шәасҳәоит, аҿар абыржәы зҵаарак иӡбар иҭахызар, зҿы днеиуеит, аминистр иҿы днеиуа, мамзар авторитет, ахыцқәа иҭыртәоуп ишысҳәо авторитет, диазҵаауа аԥара рҳараҿы, аусураҿы, ма институтк дҭалар иҭахума, ма џьара дцар иҭахума ҳәа. Шәазхәыци? Абас еиԥш иҟоу ахьӡқәа ргәы ианалага ацәгьара ҟазҵо, уи даараӡа иаанаго убри, абри ашәарҭадара ишҭагылоу аҳәынҭқарра. Аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит иӷәӷәаӡаны, идырны ишәымаз, иахьа апрограмма анрыдыркыло аҳәынҭқарра аргылараҿы, убас еиԥш иҟоуп алкаа ҟарҵоит. Ашәарҭадаратә, амилаҭ ашәарҭадараҿы раԥхьаӡа иргыланы ақәԥара шаҭаху еиҿкаау ацәгьарақәа ҟазҵо рықәԥараҿы. Убри аҭыԥ аанахәоит ҳәа са сгәы иаанагоит Аԥсны, ари ҵнашәаауеит аҳәынҭқарра. Ари даҽакала ишәасҳәар сҭахуп, ари аԥсуа милаҭ рхақәиҭразын ақәԥароуп абри иахьа ҳазҿу ҳазегьы. Избан акәзар, раԥхьа, егьырҭгьы шәасҳәоит, милаҭла игәашәҭ, иԥхашәымшьан, зҽалазырхәыз рызегьы. Ермоланык амашьына иахьышьҭ ҳәа шәаҳахьоу ааигәа, ацәгьара ҟаиҵеит ҳәа шәаҳахьоу, иҟалахьазар ҟалап, аха зынӡаск имаҷуп. Рызегь ҟазҵо аԥсуа милаҭ рҳаҭыр анцоуп. Изакәи? Избан акәзар, абри ишәасҳәаз, анигилизм ҳәа исҳәаз, агәхьаамкра, азин агәхьаамкра, дацәцар ҟалоит, иуа иҭынха џьоук аԥшьигар ҟалоит, дшәаӡом, амалқәа имоуп, аимадарақәа имоуп, рызегьы шәахәаԥши, азин нацәхьаҵны-аахьаҵны абас аццара иоуеит ҳәа агәрагара имоуп. Убриоуп рызегьы зыхҟьо. Ари иаанаго убриоуп, амилаҭ ахдыррагьы шьҭыхтәуп. Избан акәзар, ас ацара иалагар, дунеихаан иара аҳәынҭқарра аргылара акәым, иеиԥшны ҳәынҭқаррак ҳзыргылар ҳааӡам. Убриоуп раԥхьа иргыланы иҳәатәу. Са сгәанала, аинститутқәа рӷәӷәатәуп, ари министрк дуԥсахт ҳәа, даараӡа иуадаҩуп аҳәынҭқарра ацәгьоура абас иалагаз рызегьы рҿы ақәԥара. Абри 70-тәи ашықәса, иаҳа 200 шықәсазы итәара ирацәаӡаны аҳәынҭқарра иахәаԥшуа убранӡа инеит еиҿкаау абри ацәгьара ҟазҵо, маф иҳазышьҭаз. Иҟарҵаз шәасҳәап, абри уаҳа ԥсыхәа анимоуа ала, аҳәаанырцә иҟоу еиҳараӡак еиҿкааны иҟаз аҳәынҭқаррақәа рахь ааԥхьара ҟаҵаны ирыцдырхара иалагеит. Уи иаанагаӡом абри Коза Ностра ҳәа изҿу зынӡаск иаԥыррахеит, аха убасҟаара идырмаҷит аҳәынҭқарра ацәгьара ҟазҵоз аиҿкаара, ҿырԥшыганы иҟало иалагеит иахьатәи аҳәынҭқарра Италиа. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху акызаҵәык убриоуп, ҳара ҳганахьала ҳамчқәа макьана иԥсыҽзар, ҳалшара макьана иԥшызар, ҳҳәынҭқарра институтқәа ишырҭаху еиԥш аус амуазар, еиӷьӡами џьара ҳәынҭқаррақәа, еиҳараӡак Урыстәылатәи Афедерациа хәыҷык ацхыраара ҳарҭаразы абас еиҿкааны иҟоу ацәгьарақәа ҟазҵо аԥырҟәааразы? Уи ԥхашьара аҭахӡам. Избан акәзар, егьырҭгьы шәасҳәахуеит, ара ас еиԥш иҟалаз ахҭысқәа ашәарҭара ӷәӷәаӡаны ишыԥырхагахо Аԥсны аҳәынҭқарра, амилаҭ аиҿкаара. Убри аганахьала убас ааԥхьара ҟаҵаны, хәыҷык алҵра ҳауратәы, ишԥасҳәара, џьара мҩақәак ҳақәырҵаратәы иҟарҵар, зынӡаск уи ԥхашьара аҭахӡам. Са сгәанала, убри формак еиӷьуп ҳәа изысԥхьаӡо. Даҽакгьы, абри егьырҭгьы зысҳәо, ауаажәларратә иҟоу аинститутқәа рызегьы, еихабалак иҳамоу Аԥсны, абра рызегьы ақәҿырҭроуп. Егьырҭгьы шәасҳәахуеит, сара агәра згоит, абри Аԥсны ахадас иҟоу, иара аминистрцәа роума, аԥыза-министрцәа роума, арҭ рызегь хагаӡам иахьа иҟоу, абарҭ ацәгьарақәа ҟазҵо рызегьы ааныркылар рҭахымшәа. Арҭ рымч макьана ишақәымхо еилкаатәуп, убри азын рыцхыраара рҭахуп. Иазхоит абарҭ рызегь иҟалаз ацәгьарақәа рполитикатә интересқәа рахь аиагара, аиҿагарақәа, абарҭ рызегь алҵра аҭахуп, избан акәзар, мамзаргьы ма аамҭакла, сыздыруам, 5 шықәса роума, мораторий ҟарҵароуп, иаанкылоуп абарҭ рызегь, избан акәзар, ушьҭа иааганы, иаша ҳҳәозар, аҳәызба ҳахәда иҵармыкӡеит, ҳԥырҟахьеит, ашьа ҳалҵны иаҳцоит, аиаша уҳәозар, абарҭ иҟалаз ахҭысқәа убриоуп. Иахьа убри ацәгьарақәа ҟазҵо аиҿкаара имоу хәыҷык аԥырҟәҟәара анамиу, Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара аганахьала даараӡа иӷәӷәаӡаны, идуӡӡаны азҵааратә ургыларатәы убас ауп ишыҟоу. Убри аганахьала агәра згар сҭахуп, аӡәгьы дсыршәарцгьы сҭахӡам, аха аԥеиԥш бзиа шҳамоу абарҭ рызегьы ҳариааип ҳәа. Амчыбжь азы амчратә системаҟны иҟалаз аиҭакрақәа аҵыхәтәантәи имхаӡеит атәылаҿы. Ԥхынҷкәын 5 рзы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Гал араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз Ҭемыр Надараиа имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәразы. Убри аамҭазы Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Омар Бганба. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба ихантәаҩрала Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсни Ҟрымтәи Ареспубликеи рыбжьара ахәаахәҭра-економикатәи, анаука-техникатәи, агуманитартә усеицура арҿиаразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа Аԥснытәи ахәҭа аилатәара. Аилацәажәара аартуа Даур Аршба адырра ҟаиҵеит акомиссиа аилазаара дшалагало ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Амиран Какалиа. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит 2018 шықәсазы Аҟәа анапы зҵаҩыз ареспубликақәа рыбжьара ауснагӡатәқәа рыплан амҩаԥысшьа. Акомиссиа Аԥснытәи ахәҭа алахәылацәа аиԥылараҿы иалацәажәеит убасгьы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын мза 12 инаркны 15-нӡа Симферополь имҩаԥысраны иҟоу Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара амшхәаԥштә. Аиԥылара иалахәыз ражәақәа рыла, аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара иалҵшәахароуп еицырзеиԥшу ахәаахәҭра-економикатә проектқәа, атуристтә усхк аҿы аимадарақәа рышьақәыргылара, еицырзеиԥшу акультуратә уснагӡатәқәа реиҿкаара, убас егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы аԥышәеимдара. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡара азҵаарақәа рзы. Аилацәажәара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гәырам Инаԥшьба. Дара аиҳабыра рнапхгаҩы адырра ирҭеит рплантә рбагақәа рынагӡара алҵшәақәа рзы. Иара убас иҟоу апроблемақәа ирзааҭгылеит. Аԥыза-министр аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит ашәахтәазы ирықәу ауалашәара хықәкыс иҟаҵаны аусҭгылаҩцәа аус рыцура хаҭала ишьақәдыргыларц. Валери Бганба иазгәеиҭеит ианаамҭоу ашәахтәқәа зымшәо аҭакԥхықәра ишақәыршәатәу. Убри аамҭазы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы алагала ҿыцқәа раԥшьгара рҽазыршәоит. 2020 шықәса инаркны анаплак дуқәа рҿы ашәахтә асистема ҿыц аусура иалагоит. Иқәдыргылоит онлайн аконтроль-кассатә машьынақәа. Иара убри алагьы анаплакқәа раалыҵ аикәыршаратәы зҳәо информациа онлайнла ашәахтәқәеи аизгақәеи русбарҭа асервер ахь инеилоит. Апроект хианы ишьҭоуп Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы. Акассатә машьынақәа раларҵәара ҷыдарас иамоу, уи иаҵанакыз анаплакқәеи ажәлар ишрыдыркылаз иҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Адәқьанқәа, асасааирҭақәа, ақьафурҭақәа, абылтәы ҭирҭақәа ҳәа, ажәакала, азеиԥш шәахтә қәҵаратә режим иаҵанакуа анаплакқәа зегьы аконтроль-кассатә аппаратқәа рхархәара иазку ақәҵара ҿыц амч аиуеит. Ас еиԥш иҟоу аппаратқәа егьырҭ атәылақәа рҿы ахархәара рымоуижьҭеи акрааҵуеит, ҳреспубликаҿгьы урҭ раларҵәара азҵаара хымԥадатәины иқәгылеит. Иазгәаҭатәуп ари атема сынтәа иҿыцны ишцәырымҵыз, уи шьҭырххьан 2002 шықәсазы Геннади Гагулиа Аԥсны аԥыза-министрс даныҟаз аамҭазы. Аха усҟан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны апроект анагӡара залыршамхеит. 2002, 2005 шықәсқәа рзы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы министрс иҟаз Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла, иахьа зыӡбахә ҳамоу атехникеи усҟантәии аиԥшымзаара рымоуп. Усҟантәи атехника иқәгылаз уи баша иаԥхьаӡон, ҽнак ирҳауаз, анаплакы ирҳауаз. Уажәы аинтернет ҳхы иархәаны ишьақәҳарӷәӷәоит иҿыцны иҟоу аконтроль акассатә машьынақәа ықәыргылара, урҭ иахьа иҭоугало информациа иаразнакала ирбаратәы иҟалоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы апроект рхианы ишьҭоуп, асаит аҿгьы икьыԥхьуп. Аконструктивтә ҵакы змоу ажәалагалақәа ҟалозар, урҭ ралагалара иазыхиоуп аминистрраҿы. Иахьатәи ала ҳара ҳазҭагылоу аетап аҟны имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аицәажәарақәа, иара анаплакыҩцәа рхаҭарнакцәа роума зехьынџьара, абри асоциалтә каҭақәа рҟноума азҵаарақәа раҳҭоит, дарбанзаалак ауаҩы имоуп алшара, иаҳҳәап, дзықәшаҳаҭым иара убри ақәҵара апроект аҟны дзықәшаҳаҭым акрыҟазар, иҳаиҳәарц. Насгьы дара анаплакыҩцәа рзынгьы иара бзиоуп, избанзар административтә нагрузка ҳәа ҳзышьҭоу, абри административтә џьабаа ирыцу, абри уа ашәҟәы рымазароуп есыҽны рхашәала ахьанырҵо, урҭ зегьы-зегьы даараӡа џьабаа зцу, аамҭа зҭаху усуп. Уажәы аконтрольтә-кассатә техника аналаҳгалак ашьҭахь уи зегьы аҟаҵара аҭаххаӡом. Рус арманшәалоит ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Насгьы иара абри ауаҩы иаазхәо дасу изинқәа, права потребителей ҳәа ҳзышьҭоу, уигьы хьчатәуп. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа ражәақәа рыла атехника ҿыц анаплакыҩцәа рус арманшәалоит. Аха изеиԥшроузеи дара анаплакыҩцәа ргәаанагара? Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Алик Шьанаа 12 шықәса иреиҳауп аргыларатә дәқьан аиртижьҭеи. Раԥхьатәи аконтрольтә-кассатә машьына, ԥышәак аҳасаб ала, иара изықәдыргылеит. Атехника ҿыц ҳџьабаа иагнархеит, иҳәоит аусҭкылаҩ. Хымԥада, ари ҳус арманшәалоуп. Ара агәарҭара азыҳәан налоговая служба анааиуа, дара рзыҳәа иманшәалоуп, ҳа ҳзыҳәангьы. Ҳаргьы ақьаадқәа аҩра, ажурнал анҵара иаҭахӡам. Ҳҭыхрақәа раан ҳара иҳақәшәеит акассатә аппаратқәа рхархәара иақәшаҳаҭым аусҭкылаҩцәагьы, акамераҿы ацәажәара рҭахымхеит, аха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараан иазгәарҭон акассатә машьынақәа рықәыргылара дара рзы ишыфеида. Аахәаҩцәа ракәзар, аусҭкылаҩ Алик Шьанаа иажәақәа рыла, адәқьан аҿы ачекқәа иразҵаауеит. Аахәацәа рзыҳәа иманшәалоуп. Ачек, акасса ачек зҭаху ирацәоуп, иазҵаауеит. Иазымҵааргьы ҳара ачек ҳаҩуеит, избанзар, ари азин ҳамаӡам, ачек раҳамҭ. Акассатә машьынақәа рхархәаразы аҳәынҭқарра иазунажьит 20 миллион мааҭ аԥара. Иаԥҵахоит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Раԥхьатәи аетап аҿы иаагахоит 500 машьына инарзынаԥшуа. Машьынак аахәартәоит 6000 мааҭ инаркны 15 000 мааҭ рҟынӡа. Урҭ рыхәаабжьа шәоит аҳәынҭқарра иаанхаз аусҭкылаҩцәа. Онлайн-кассатә аппаратқәа аус рулоит аинтернет ахархәарала. Акассатә аппаратқәа анаплакқәа зегьы рҿы иқәдыргылаӡом, иаҳҳәап, апатенттә система ашәахтә зшәо анаплак маҷқәа уахь иаҵанакӡом. Амала, закәанла изыхәҭоу, аха иқәызмыргылаз, мамзаргьы иқәыргыланы зхы иазмырхәо анаплакҩы ахараԥса иқәҵахоит. Дарбанзаалак анаплакҩы, иаҳҳәап, дацәхьаҵырц далагар, иаҳҳәап, уажә шәара шәнеины иаашәхәоит, ачек, акассатә чек, акассала, иаҳҳәап, илеимҩааӡеит, ихы иаимырхәаӡеит акассатә техника. Уи аганахьала убри 2002 шықәсазын ирыдкылаз ақәҵарагьы убри проблемас иамаз убри акәын, иара ахараԥса убри, иаҳҳәап, ахамырхәара азыҳәан имаҷын. Иахьа Аԥсны административтә кодекс, административтә зин еилагарақәа ркодекс аҟны иалагалоуп аҭакԥхықәра, даара иҿурԥшуазар ирацәаны, иаҳҳәап, хаҭалатәи анаплакҩы 12 000 мааҭ раҟара ахараԥса идҵахоит, аиуристтә хаҿқәа 15 000 рҟынӡа ахараԥса рыдҵахоит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, арҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы ашәахтә система ареформа алагалара хықәкыс иамоуп. Уахь иаҵанакуеит ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз амч зауз апатенттә система, ашәахтәшәаҩ идырга ҷыда аԥҵара, убасгьы зыӡбахә ҳамоу аконтрольтә-кассатә машьынақәа рхархәаразы апроект аус адулара. Аҵыхәтәантәи Аԥсны аминистрцәа реилазаараҟны иаарласны иахәаԥшраны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ишьақәнарӷәӷәеит 2020 шықәса рзы ҳазатә хәыԥсада шаҟа тонна анефть аалыҵқәа Аԥсны ианаҭараны иҟоу. Урыстәыла аиҳабыра рыдҵа аҟаҵара инақәыршәаны иааиуа ашықәсазы Аԥсныҟа иаагахоит 60 000 тонна инарзынаԥшуа абылтәы. Адизельтә былтәы 20 000 тонна, иара убас 7 000 тонна абитум. Ԥхынҷкәын мза 2 рзы Аҟәатәи амшынтә ҳәаа иҭалеит акруизтә лаинер Князь Владимир. Раԥхьатәи агәаҭаратә ныҟәара ишахәҭаз еиԥш имҩаԥысит. Шьҭарнахыс, ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза инаркны, аӷба ахатә график инақәыршәаны аныҟәара иалагоит. Уаанӡа акруизтә лаинер рыблала ирбарц арахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ҳҭнықалақь ауааԥсыра. Аҟәа ииз ауааԥсыра азыҳәан ари уажә иҿыцӡам ахҭыс, ус иуҳәозар, аха иахьатәи ахәыҷқәа рзыҳәан иахьа, аиашазын, ахәыҷқәа иҵегьы ирацәазар ҳәа са сгәы иаанагоит. Уажә сара ахәыҷқәа сымазар, исыман саауан иахьа, абираҟ кны игылазар акәын, иахьа иуҳәозар. Абри ахҭыс даара ахҭыс дууп. Аԥсны еигәырӷьаратәы аҵак ду амоуп. Аиашазы, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, абри аҩыза аӷба дуқәа ҳзаауо, ҳхәыҷқәа зегьы анасыԥ бзиақәа роуа, Аԥсны жәлар игәырӷьо абас аӷбақәа ирԥыло Анцәа иҟаиҵа. Уажәшьҭа ираамҭоуп Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Аԥсуа телерадио еилахәыра аҭыхратә гәыԥ Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афорум ахь ааԥхьара ҳарҭоижьҭеи абар ҩынтәуп. Акультурақәа реимадара захьӡу амедиафорум амҩаԥысшьеи иара алҵшәақәеи анаҩстәи анҵамҭаҿы. Урыстәыла акультуратә центр Ермитаж ашәқәа аанартит иахьа 300-ҩык инарзынаԥшуа Индиа, Франциа, Германиа, Бельгиа уҳәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи арахь иааз ажурналистцәа, арежиссиорцәа, афотоҭыхыҩцәа рзыҳәан. Хымш рыҩныҵҟа ҳарҭ ҳколлегацәеи ҳареи ҳамоуп алшара ҳԥышәа аимдаразы, убасгьы ҳкультурақәа реимадара ҳашьақәырӷәӷәара азыҳәан. Акультурақәа рдиалог 14 шықәса ҵуеит Урыстәыла иреиҳаӡоу амедиа хҭысқәа ирхыԥхьаӡалоижьҭеи. Традициала сынтәагьы иара мҩаԥысит аҳәынҭқарратә Ермитаж аҿы. Ара ыҟоуп 250 шықәса инарзынаԥшуа акультуратә еимадарақәа хыҵхырҭас иахьрымоу. Арҭ аимадарақәа рыцҵара ауп афорум ахықәкқәа ируакугьы. Когда-то на острове Родос проходил такой форум под названием «Диалог цивилизаций». Вот теперь диалог культур. Ну, в принципе, да, это очень похожая история, потому что надо постоянно поддерживать взаимодействие между народами, даже вот в таком формате молодых журналистов, потому что мы сейчас живём в эпоху идеологических таких информационных войн, и с разных сторон вот этого противоборства иногда люди представляют себе не очень правильную картину того, как там с другой стороны. Владимир Соловиов ихаҭа иакәзар, арҭ аимадарақәа есымшагьы дрызҿлымҳауп. Иаагозар, ҳаиҿцәажәараҿы иажәа иалаҵаны игәалаиршәеит ааигәа Аԥсны иҟазаара. По озеру Рица прокатились на катере Сталина, немножко под дождём, но всё равно впечатление невероятное. Вот, очень хорошо, конечно, в Абхазии принимают. Аԥснытәи асасдкылашьа макьана изымбац, аха гәахәарыла ҳааԥхьара здызкылаз Елена Саи Санкт-Петербург уажәаԥхьагьы даҭаахьан, аха афорум раԥхьаӡатәи ихит лара лзы. Мне очень уже нравится программа, тут интересные документальные фильмы заявлены, там «Игрушки войны» мне очень понравилось. Я очень рада, что очень много наших соседей из разных стран. Ну, как бы звучит всё очень многообещающе. Ҳаамҭа иақәшәо азнеишьақәа, атехнологиа ҿыцқәа, акультурақәа реизыҟазаашьақәа рҿы акоммуникациа залшарақәа, амассатә информациа ахархәагақәа рԥеиԥш уҳәа ирацәан сынтәатәи афорум апрограмма еизаз ирыднагалаз. Уи ахәарҭа бзианы еилызкаауаз ажурналистцәа араҟа ироуаз аинформациа раҩрыжьуамызт, убри аан ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак аԥшаара иашьҭан. Аха иҳәатәуп, арахь имҩахыҵуа ззыԥшу хаз-хазуп. Когда говорят, приезжаешь на фестиваль, вот зачем ты едешь, что ты и получаешь. Я еду за общением. Я надеюсь получить просто колоссальный опыт общения с своими коллегами и что-то взять для себя. Даже несмотря на то, что я работаю на федеральном канале, учиться надо постоянно и везде. Ажурналист зыӡбахә лымоу аимадарақәа рзы афорум иаԥнаҵеит иҷыдоу аҭагылазаашьақәа. Культурала аибадырра ари аус аҿы иреиӷьу цҳахеит. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз афотоцәыргақәҵа «Сара ара сынхоит» сынтәа ицәырнагеит ҳтәыла акультурагьы. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә традициа, ҳаҵас, ақьабз, абзазара аазырԥшуа ажурналист Адгәыр Гәынба ифотосахьақәа аконкурс ахь инашьҭыз 400 усумҭақәа рҟынтәи иалхыз 200 ирхыԥхьаӡалахеит. Даараӡа хаҭала сара сзыҳәан ажурналистк иаҳасабала гәахәароуп. Адунеи зегьы еицырдыруа Ермитаж аҟны кәакь хәыҷык иадамхаргьы аԥсуаа рыбзазара атәы зҳәо ацәыргақәҵа ҳахьалахәу. Ажурналист иҳәаақәа ирҭбаалароуп еснагь, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аинтерес аасырԥшуеит, иҭысхқәагьы рацәаны иҟоуп, аха макьана аҵара рацәаӡаны иаҭахуп ари аҩыза ахықәкы ахырхарҭа, аха ари раԥхьатәи цәыргақәҵоуп уҳәар ауеит, аҳәаанырцәтәи акәхеит, аҳәаанырцәтәи зысҳәо нас, Урыстәыла акәхеит, зымҽхак ҭбаау, зыҩаӡара ҳараку, акультурақәа рдиалог реицәажәара захьӡу афестиваль ҳалахәхеит. Ари ацәыргақәҵаҿы афотосахьақәа рыбзоурала досу еиҭеиҳәон итәылеи имилаҭи ижәлари рҭоурых. Убри аан ажурналистцәеи афотоҭыхыҩцәеи русумҭақәа рыла ахәаԥшцәа ирызнаргар рылшон есыҽнытәи рыԥсҭазаара иалахәу ауаа рхаҿсахьақәа. Фотосерия была сделана абсолютно просто так, да, то есть это фиксация счастливых моментов жизни, да, то есть семьи, которые, несмотря ни на что, очень-очень сильно счастливы и, ну, вдохновлены друг другом, да, то есть она не приурочена ни к какому событию, это просто фотосессия необычных людей с абсолютно обычным таким чувством, любовь, да, то есть которую мы представили здесь, в Петербурге, в рамках диалога. Анаҩстәи етапхеит адокументалтә фильм афестиваль. Еиуеиԥшым анҵамҭақәеи асахьанҵақәеи адокументалтә фильмқәеи рыла алахәылацәа ирылшон рҟазара рколлегацәа дырбара. Убри аан ҳаамҭазы досу итәылаҿы актуалра змоу атема ацәыргара. Аԥышәа, абри ауп еиҳаракгьы арҭ афорумқәа иурҭо. Рдыррақәа иреигӡомызт еиуеиԥшым амастер-классқәа рымҩаԥгаҩцәагьы. Афорум ахԥатәи амш аҽны рԥышәеи араҟа идырҳаз адыррақәеи ажурналистцәа рхы иадырхәон аҭыхрақәа рҿы. Афорум хыркәшоуп. Уи аихшьаалақәа ҟаҵо, есышықәса еиԥш сынтәагьы акультурақәа рдиалог аҿы рлагалазы ажурналистцәа жәларбжьаратәи реилазаара ҳахьӡала апремиақәа ранашьан еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа. Амедиа-конгресс алахәылацәа зегь Аермитаж аҩызцәа ҳәа ахьӡ рыхҵан, убри инамадан иранашьан аҳамҭатә хәҭахаҵақәа. Акультурақәа рдиалог захьӡу афорум шьҭа итрадициатәхеит ҳәа азгәеиҭоит ажурналистцәа реимабзиара амедиа-конгресс ахантәаҩы, Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩ Ашот Џьазаиан ҳаиҿцәажәараҿы. Иара инарҭбаан далацәажәеит ари афорум ахықәкы. В очередной раз встречаемся в стенах Эрмитажа. Мне это, естественно, льстит. Очень рада снова с вами встретиться. И 14-й по счёту форум проходит традиционно в стенах Эрмитажа. Скажите, пожалуйста, несмотря на то, что это традиционный форум, наверняка каждый год вы стараетесь внести какие-то новые идеи и так далее. Чем отличается форум этого года от всех предыдущих? Вы знаете, отличается новыми активностями. Это первое, что в этом году мы решили обратить внимание на то, что через 2 года, ну, Россия и, я думаю, Европа будет отмечать 350-летие великого императора, реформатора Петра Первого. Через 2 года ему 350 будет. И мне кажется, очень важно, чтобы к этому разговору привлечь внимание журналистов, поскольку он открыл, не только построил Питер, он открыл Европу для россиян, для русских людей. Вторая активность — это то, что мы обращаем внимание, это 75-летие Победы для русского народа, и не только для русского народа, для всех народов, стран, постсоветских стран Европы и Азии очень важна была вот эта победа. И мы решили собрать фотографии разных стран мира, от Америки до Австралии, и рассказать о ветеранах этих стран, как они выглядят, какие они сегодня, 75 лет спустя. И мне кажется, вот эта экспозиция довольно-таки интересная, она оригинальная и очень затрагивает души многих. Вот эта активность 75-летия Победы. Третья история — это то, что посвящено 255-летию Эрмитажа. И в этом году, вы знаете, как и в прошлые годы, у нас есть возможность спокойно работать в Эрмитаже, снимать свои истории, снимать в любом зале, делать репортаж. И, конечно, будет интересно, если журналисты поймут, оценят, как сотрудники Эрмитажа в течение 255 лет продолжают каждый день исследовать, рассказывать, реставрировать шедевры мировой культуры и всё это предлагать мировому сообществу, потому что самое большое количество людей — это посещающие люди в Эрмитаж. Эрмитаж. Вот, собственно говоря, эти три активности. Ещё одна важная вещь: мы расширили географию пребывания журналистов, и в этом году журналисты выедут в Выборг, Великий Новгород и Псков. И у них состоится, то есть они выедут туда за созданием истории, которую мы назвали «Один день в России». И они создадут свои репортажи в разных направлениях журналистики, которые в дальнейшем в их аудиториях они познакомят с реальной Россией зарубежную аудиторию или аудиторию своих стран, как вы можете рассказать абхазской аудитории о том, что вы видели и открыли. И я рад, что вы уже не первый раз приезжаете к нам, и насколько у нас будут возможности, мы всегда вас будем привлекать, потому что вы очень талантливы, всё отображаете и делаете очень хорошие, интересные репортажи. В чём суть нашей истории? То, чтобы вы открывали и друг друга, и интересно и талантливо всё это выносили на суд ваших зрителей. Спасибо за комплимент. Ещё один вопрос. Скажите, пожалуйста, изменился ли список стран-участниц данного мероприятия? Ну, у нас в этом году участвует 387 или 390 участников из 37 стран. У нас пару стран не долетели из-за забастовок, но в итоге фактически нам удалось собрать, ну, 37 стран, да, участвует, 54 региона России. Вот это тоже очень важно. для нас, что приехало очень много молодых журналистов из разных регионов. Ҳәарада, аҳәаанырцә имҩаԥысуа ахҭысқәа егьа ихәарҭазаргьы, досу ҳаиҭахынҳәуеит ҳаҩныҟақәа рахь. Убри аан, егьа уадаҩра ҳԥылозаргьы ара, ҳтәыла еиӷьу ак шыҟам агәра ҳгоит есааира. Абри иҳамоу агәыбылра ҳгәы шьҭызхуа ахҭысқәа анацлалак, ҳаԥхьаҟа еиҳа еиӷьу аԥсҭазаара шаҳзыԥшу агәыӷра ҳазцәырымҵыр залшом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь аҭеиҭыԥш аҵәца ԥсахуа збарҭам, изҭахым мацара иакәзар ҟалап. Жәаҳәарада, ауаҩы иимбац ак ҟалеит ҳәа ҳзымҳәозаргьы, ақалақьуаа ирҭаху амаҷ ауп. Аҟәа ахадаратә ҿыц рҿаԥхьа иқәдыргылаз ахықәкы, иахьазы зынагӡара рылшаз аусмҩаԥгатәқәеи Асмаҭ Гәниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ажәала ҳҭаплара. Аҟәа ақалақьуаа зыхӡыӡаауа, асасцәа зҭаауа, ҳтәыла иахаҿны иԥхьаӡоуп. Аԥснытәи ақалақьқәа зегьы иреиҳауп иара, иҳәатәуп араҟа имҩаԥгатәу аусурақәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Убри азы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа уажәы ааигәа имҩаԥигаз агәаҭарақәа рышьҭахь ақалақь иаҵанакуа акоммуналтә усбарҭақәа зегьы рҿаԥхьа ҵас иқәиргылеит ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа рыӡбара. Аҟәа ақалақь ахада архитектуреи ақалақь ргылареи адгьыл еиқәыршәареи рнапхгара ҵас ирыман аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟоу аилагарақәа раԥыхра. Иҳәатәуп хатә гәаԥхарала ақалақь ахаҿра иақәымшәо иргылаз ахәаахәҭратә ҭыԥқәа шмаҷым ҳа ҳҭнықалақь аҟны. При выявлении самовольно установленных объектов управлением архитектуры были даны предписания на то, чтобы эти объекты были демонтированы и утилизированы, убраны с этой территории. Территория должна была быть приведена в соответствующее архитектурное и санитарное состояние. Таким образом, были убраны киоски и объекты, расположенные на набережной Махаджиров, которые оставили предприниматели после окончания курортно-летнего сезона от выносной торговли. Те объекты, которые были расположены в других местах, на Маяке, например, на Кодорском шоссе, да, по Кодорскому шоссе, уже встречались в присутствии Кана Валерьевича, он приглашал этих людей для беседы, и с ними проводился разговор о том, что, ну, недопустимо сохранять эти объекты на этой территории. То есть всегда стараемся решать этот вопрос мирным путём, объясняя, что возможно и что нельзя делать. И были демонтированы эти киоски у входа в Мока пляж, вот там, где у нас красивые объекты историко-культурного наследия расположены. Там же сейчас, где ещё расположена автозаправочная станция, не стационарная, да, она тоже будет функционировать до конца этого года и потом точно так же будет демонтирована. И на этом месте будет восстановлен остановочный павильон общественного транспорта. Тот павильон общественного транспорта с офисом такси, который был расположен на повороте на новый район по улице Гумистинская, о котором тоже в эфире тогда говорили, он точно так же был демонтирован. Ас еиԥш иҟоу аргыларақәа рзы азин аныҟарҵоз ақалақь ахадара ргәы иаанагон уи знапаҟны иҟало ауаа ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра аҭан, ақалақь ахаҿра еицазымкуа ҭыԥны иҟарҵап ҳәа. Аха ишаҳбаз еиԥш, аус аҿ уи залмыршахеит. Иахьазы ақалақь ахадара аҽазыжәарақәа ҟанаҵоит Аҟәа ахаҿра аиӷьтәразы. В настоящее время прорабатывается проектное решение установки торгового ряда либо каких-то отдельно стоящих торговых объектов на привокзальной площади, которые будут соответствовать тому архитектурному облику железнодорожного вокзала, какой мы сейчас вот имеем. Управлением архитектуры было предложено руководителю города утвердить проектное решение нестационарных торговых объектов, которые допустимо размещать в центре города. Какие-то проектные предложения уже были предложены, допустим, да, но они сейчас ещё находятся в стадии разработки. То есть будет создан проект, в котором будут прописаны размеры павильона, архитектурный облик этого павильона. Иара убасгьы агәаҭарақәа раан азҿлымҳара рыҭан иҭацәу адгьыл ҭыԥқәа. Урҭ рдокументқәа зегьы шьҭыхны иҭҵаан, уаҟагьы имаҷым аилагарақәа. Аха макьана ақалақь ахадара архитектуреи ақалақь ргылареи адгьыл еиқәыршәареи рнапхгара аус адулара иаҿуп. Ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо имҩаԥигаз агәаҭарақәа рышьҭахь акоммуналтә усбарҭақәа зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп. Ари аҵәаратә усбарҭа рыцхыраарала ирыцқьоуп ацҳа ҟаԥшь, ацҳа шкәакәа, иара убасгьы Кьалашәыртәи ацҳа уҳәа аҭыԥқәа. Ақалақь амҩадуқәа акы рҟны ихырффаны еилыхуп ачықьқәеи аҵлақәеи. Далее выполнялись работы по глубокой омолаживающей обрезке и санитарной обрезке, и формовочной обрезке других насаждений по набережной Махаджиров, начиная от кабинета министров до ДЭМа. Такие же работы в данное время проводятся по улице Леона. В помощь управлению железными дорогами были выполнены работы по уборке завалов, наносов грунта и строительного мусора с территории Келасурского вокзала. Также выполнялись работы по уборке наносов грунта и мусора прилегающих домовых территорий по улице Адыгейская, 70А, и Аяера, 176. Установлены были 30 новых урн по проспекту Аяера. Иара убасгьы ақалақь Ахадара афымца еиқәыршәаразы аусбарҭа имҩаԥнагаз аусура иабзоурахеит ирыцқьаз ацҳақәа фымцалашарала реиқәыршәара. Убасгьы алашара еиҭашьақәыргылан Кәыдрытәи амҩаду, Иладариа, Ақырҭаа, Арӡынба, Аиааиреи рымҩадуқәа рҿы. Егьырҭ аҭыԥқәа рҟны афымцалашара аиҭашьақәыргылаз аусурақәа ирыцҵоуп. Ремонтно-строительным управлением были выполнены работы по устранению утечек разводящей водопроводной сети по городу Сухум, по улицам Акертава, Академика Мара, проспект Аяера у Сухумприбора, улица Дзидзария и улица Эшба. Далее дорожники выполняли ямочные работы в тех местах, где были устранены утечки, и в тех местах, где было повреждено асфальтобетонное покрытие, был выполнен ямочный ремонт. Это по улицам Академика Мара, по улице Сахарова, проспект Аяера у Сухумприбора и улицы Агумава и Титова. Титова улица, от улицы Агумава до улицы Бегуа также был проведен ямочный ремонт. Ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа идҵала ақалақь ргылара аусбарҭа еиқәдыршәеит апроекттә сметатә документациа обиектқәак рзы. Убри инақәыршәан, абҵарамза инаркны еиҭашьақәыргылан Тото Аџьапуа ихьӡ зху амузыкатә школ акттә зал. Иара убасгьы иаҭаху ахаҿра аҭан еиҭарҿыцуп атроллеибустә аангыларҭақәа Аџьармыкьа хада Алашарбага ахырхарҭалеи Ацҳа ҟаԥшь аангыларҭеи. Аусурақәа рымҽхак ахьыҭбаауа иахҟьаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аангыларҭаҿы иахьа уажәраанӡагьы ицоит аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа. Завершить работы в этом направлении планируется до конца этого года. Также работы ведутся на новом районе по улице Картозия, 2. В настоящее время проведены работы по демонтажу старой отслоившейся части парапетной панели и их восстановлению. В планах до конца года произвести работы в детском саду «Алашара». Работы будут производиться по замене оконных и дверных блоков. Также работы будут проводиться в автобусном парке по замене кровли и ворот. Иаҳхысыз амчыбжь азы убасгьы ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа апальма ҵлақәа реиҭаҳара нап аркуп. 61 пальма аахәоуп ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа ихатә харҷ ала. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа дарбанзаалак илаԥш иҵамшәар залшом. Аҟәа ахадара рплан аҿы иҟоуп ахаҿырԥшӡаратә усқәа аринахысгьы рацҵара. Асмаҭ Гәниа, Степан Мартиросиан, ҷыдала алкаақәа рзы. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.